La sakhi ya kajing yakun ke bajur tam hari Israel bat Gaza hari balai katma ke bakum kene kamkut setia wala ki hajar mut ki yap ki briu hende ke ye kajing yakun kadang ya piteng katma ha Israel bat Gaza kala long slem palat nye phosnem ha ka nyau tering Oktober arjar pholai ke kunun Hamas kala ai jing pisnyau da ki roket bat lebeng ha Israel Hakaju kapor ke Israel kala penpai da ki bom bat kisur ke jing julor hapo Gaza. Hangni yo i ba katma kamde tang halor kabor reiru halor kini kidau kijing ya khajia hakijaka. Kinong Palestine kidawa ya ke West Bank Jerusalem bat Gaza kum ke jalla jongki. Kaniam ke Jerusalem kalong ke bakrau ha kaniam Juda Islam bat Kristan. Kajing yok bor naki san perthe ke USA ke kersan ya ke Israel kat ba ke Iran pat ke kersan ya ke Hamas. Kajing ya kun ha kipat ba nong song snong ki yap haman katma ki kena ki long kemi ki nong tre ba ro ki du ya kajing im. Ke perthe kala sedang ban kentaj ya kajing sa penyap pat ba ki rukom ke kiri kum ke France UK bat ki NGO baper ki dawaban pensenge no katma reki borsan perthi kim tre setia haba kajing jatma kaya peteng kajing du ke khamtam hagi pat ba ki balai lut ke perthi ka de ban kli ya kajing long bru bele kajing su kalong ka bejenjar ban yo toyo isu sapang ke khobor jong ke perthi ha kene ke channel subscribe like bat share paralok te pelong ya ke khobor ka ba ajing ipi kebesibun